Mullu detsembris uskusid paljud meist, et numbrikombinatsioon 2020 saab olema hea õnne aasta. Paraku olid elul aga omad plaanid. Vaatamata rasketele aegadele võib selles keerulises aastas leida ka oma jagu head. Häid mõtteid ja soove edastavad meile täna tuntud Eesti inimesed. Lõppev aasta on olnud meeldetuletuseks sellest, kui oluline on osata leida igas halvas ka midagi head. Ja just häid emotsioone me täna vahendamegi. Jaa, armsad sõbrad, mul on selle aasta puhul tegelikult päris palju häid asju, mida siit kaasa võtta ja mida jäädagi hea tundega meenutama. Ingelises plaanis ma ütleksin, et uskumatult, kuidas rasked ajad muudavad inimesi ja muudavad väga palju paremuse suunas. Ma loodan, et me oleme kõik sellest aastast õppinud väga palju märkamist ja hoolimist. Hoolimist ise endast, oma lähedastest, loodusest ja ehk võõrastest, kes meile tänaval vastu pilnivad. Ühtekuuluvus tunne, sõprus, armastus, minu mõelest need on need märksõnad, mida sellest aastast rohkem kaasa võtta kui mõnest teisest. 2020. aasta on olnud meist paljude jaoks ka aja maha võtmise ja endasse vaatamise aasta. Vaba aega, mis muidu oli harv nähe, tekkis ühtäkki lõputult palju. Ma arvan, et kunagi ei ole halba ilma jaata ja me ei ole tea, mis milleks hea on. Ja ma arvan, et see aasta võibolla on nii mõnelegi inimesel olnud selle jaoks, et mõelda natukene järele, kas see mammona järgi jooksmine on iga see kõige parem tegevus või võiks ka olla kodus oma perega, lastega, sõpradega. Väga palju saan puhata, mitmekümne aasta eest järgi ja hästi palju koos perega saan aega veeta lastega. Hästi tore suvi oli, palju toredeid reise ja sai kõvasti mööda Eestit reisitud ringi, et esimene aasta, kus ju kuskile reisida ei saa, siis me võtsime nagu, nautsime täiel rinnal Eestit, et käisime Viilsandil ja igal pool toredates kohtades ja jah, tööga on praegu muusikutel ja paljudel teistel väga raske, aga selles mõttes, et ega midagi, ootame aga järgmist aastat ja loodame, et tuleb parem. Nagu öeldakse, Aliksaare luuletusest on paremaid ja halvemaid aegu ja alati peale halba aega tuleb parem aeg ja meie olid ja võibolla see on kolm korda parem kui sellest, mis meil praegu oli, et tuleb lihtsalt oodata ja vaadata ja elu ongi selline kord nagu lainetega, kord on hästi, kord on halvasti, nii et mina olen see üdini positiivne inimene, et kindlasti midagi head meid ees ootab ja tahakski kõigile soovida, et küll see hea ka tuleb. Loomulikult on minu jõulusoov see, et me kõik elaksime selle kriisi üle, et me jääksime terveks. Ja kui me oleme haigestunud, et me siis terveneksime. Ja see on see põhiline soov. Ärge unustage ligimesi, hoidkem üksteist. Uueks aastaks ma sooviksingi. Ma arvan just seda, et me suudaksime teine teist vaadata rohkem heade silmadega. Ka neid, kes on meist mingil moel erinevad. Et me suudaksime vaadata teine teist usalduse, uudisimu, kaastunde ja soojusega. Et maailmas oleks rohkem armastust ja sallimist. Uus aasta on puhas peatükk. Salm või jätk vanale loole. Kirjutame selle ise ning ärgem unustagem, et väga palju sõltub meist endist.